mazzo zonfane fio della mignota a beccacione sorti fora fatte vedere non parla dietro le spalle giuda colpisce la che loco a te l'anima dei livelli mortacci tua e scegni giustizia l'uomo si sto l'uomo io non lascio il mio lasstami che t'accoro pure a te stavolta la faccio finita e lasciatemi che faccio uno straccello io ho bisogno che me la mangi al cuore almeno cosi magna è morta di fame morta di fame ma che la vomita la nostra ci hai mangiato un mese ma cattoni è roba che andate in giro a testa mutanne ma state zitta la vannara a stronzi a casa scegni giustizia l'uomo zitta che va in giro nulla ma stazioni state zitta il cioccolaccia santa galla a te te conosco bene io sa tu li mortasci morti oddio il cuore il cuore te non lo sei disturbato no no Grazie a tutti.